киэниэтистэ Жирков Ньургуннам. Дьэ, кыһыл муннуктан туста таҕыста Владимир Макаров бу тустууну тардааччылар бэҕэт бэркэ билэргэ буолуо муннуктан төрүттээх Иван Макаровы ол уола тахсан туста сылдьар кыһыл муннуктан бу быйыл 97 сыллаахха оскуола иккардыгар ыытыллыбыт спартакиада үһүс миэстэлээх тустуук ону кытары бу субуоталаах өрөбүлгэ буолан ааспыт Иннокентий Бугаев оҕолорго хапсаҕайдаан тустууга абсолютнай чемпиона. Эҕэрдэлиэҕин! Кини утарылааччыта Иван Попов. Кини бу эмиэ 97 сыллаахха оскуола спартакиадатыгар иккис миэстэлээх тустуук. Так, иккиэн оттон бу бэйэ-бэйэлэрин билсэр тустууктар, кэм баайылаах уолаттар диэххэ наада. Онон дьэ хайалара кыайара пока биллибэт. Счет икки-иккигэ. Кэбис тэҥҥэрийсэн иһэллэр дьэ бу. Иккиэн бэйэлэрин билсэллэрэ тыылаах, иккилэр тыллаахтар. Икки баалла Макаров. Өссө биир баал. Итаппаанай балаһынньаҕа биэс секунда тута аһыттаххына өссө биир баал эбиллэр. Уже. Икки мүнүүтэни ыраас кэниэтиттэ Макаров Володя. Модут. Биэс килээн лайааһыннаахтар Корнилов Саша, Партизан, Куличкин Саша Модут ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Харитонов Коля Модут, Константинов Миша Модут. Бу кыһыл муннуктан таҕыста партизан бэрэстэбиитэлэ Саша Корнилов сэттис кылаас бу уолу тустуу бу уолу тустууну сэҥээрээччилэр бэҕэт бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт Нам улууһун хас да төгүллээх призера ону тэҥинэн бу Кэптэнигэ ыытыллыбыт республиканскай турнир призера Нөмүгүгэ. Так, онон дьэ бу Барсаантан эмиэ биир тарбахха баттыыр уоллара Түнү Тырылааччыта Модуттан сылдьар Күөх Трикола Модут бэрэстэбиитэлэ Саша Куличкин бу уолу биһи саҥа бу дьарыктаан көбүөргэ таһаардыбыт. Онон бу уол Улахан туга суох бастакы тустуута диэххэ наада. Ол гынан баран бу күрэхтэһиигэ үчүгэй түмүгү көрдөрөн иһэр. Онон дьэ пока хаалара кыайара биллибэт. О, молодец! Күрэх бэлэлээх тустуу икки баалалла. Итиннэ прием оҥорор тустуу көмөлөстө. Дьэ, колодка диэн прием оҥоро сылдьар. Икки баал ылла. Өссө биир баал ылла. Өссө икки баал ылла. Көрөргө курдук дьэти уопут уопут уопуттаах тустуу уопуттаах тустуу курдук түбэһиннэрэн ити колодка колодка диэн приемҥа эрийэн ити дьэ баал доҕонулла активность күөх тирколаах тустуук көҕө тустарын иһин бастакы эритиитин ылла. Икки баал ылла. Тоҕус үскэ счет. Кыһыл триколаах бөҕөс туһатыгар. Партизан бөҕөһө эппиппит курдук ити элбэх эмиэ республиканскай турнирдарга тустубут тустуу. Ити уопуттаах уопуттаах курдук. Тустуон сөптөөх буолар. Биир бааллар. Саҥа тустан эрэр. Время. Баалынан көннөрүстэ Корнилов Саша партизан. Тоҕус түөркэ ахсаанынан кыайда. Харитонов Коля Модут, Константинов Миша Модут ыҥырыллаллар. Биэһин биэс килиалла ыйааһыннаахтар. Бэйэ-бэйэлэрин билсибит бөҕөстөр, ол гынан баран Константинов Михаил көбүөргэ тустуута быдан элбэх уонна элбэх ситиһиилэрдээх Биоту Модукка эмиэ биир тарбахха баттыыр эдэр кэскиллээх тустуукпут буолар. Так, бу Көстөкүүнэп улахан ситиһиилэрэ буолар. Бу Нам улууһугар ыытыллыбыт турнирдар хас да төгүллээх призердара. Так, Харитонов Коля Модут. Уонна үс бириистээх миэстэни ылла. Средаҕа уонна четвергэ дылы. Бу оҕолор уже 29 сыыллаҕа, бу 29-угар уже көтүөхтээхтэр. Онон дьэ тустууну сэҥээрээччилэр бука баҕалыста, ким да буоллун, ким баҕалаах өттүттэн дьэ бу ыччаттаргытыгар хаатар даҕаны көмөлөһүөххүтүн наада. Ол булуоҕа, эһиги бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка бу тустууга тахсыа диэбит талааннаргытыгар көмөлөһүү. Онон дьэ көрдөһүүбүн бука баҕаста толоруохтара диэн оттон мин бу судейскай коллегия аатыттан бэйэм бүк эрэнэбин. 32 двояһыннаахтарын ыллаллар. Щепка Игнат Хатырык, Шадрин Юранов. Юра Марын бастакы группа свободнайдаабыта. Бу ким Игнат Буллана кыайбыта, онон Игнат кыайдаҕына бастыыр кыахтаах, Юра Булланаттан кыайдаҕына анараа уолу кытта тустар. Анараа бастакы группа кыттарбыт уол свободнай олорор, кэтэһэн олорор. Вот ити кыйааһыҥҥа күүстээх тустууктар. Ол курдук Таатта кыһыл муннуктаах хатырык бэрэстэбиитэлэ Игнат Арсенков, кыһыл муннуктан Таатта Нам улууһун бэрэстэбиитэлэ Юрий Шадрин. Дьолохтоохтор кытаҕалыттан уолгутугар өлдүн! Дьэ, утарылааччыта Аллаһардаах күүстээх тустуук. Биир бал күөх триколаах тустуукка. Эмиэ биир бал күөх триколаах тустуукка. Тустубуттара мүнүүтэ буолла. Тустубуттара мүнүүтэ буолла, билигин икки балынан хотон иһэр кыахтыркулаах тустуук. Кыһыл тустуук көҕө суох тустарын иһин бастакы сэрэтии ылла. Дьэрэ хатырыкыттар уолгутугар ыаллабыт. Эрэ кытаатын, кытаатын! Тырколаах тустуук киһити партияга түһэрэн баран, туох да приема оҥорбокко көтөхтүлэр. Дьэрэ, Арсепка бигина диэтилэр ханнаҕытый? Икки мүнүүтэ буолла. Тустуу бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Икки бал Кыахтырыкулаах тустукка. Оо, дьэ Кыахтырыкулаах тустук киһитин кытаана балаҕанньаах киллэрдэ. Өссө биир бал. Биэс нолго. Туше. Икки 20 секундэнэн ыраас кыайыыны ситистэ Нам представителя Шадрин. Дьэ, ыҥырыллаллар. Сельпортакилярнай аһыннаахтар Шеркин Миша Модут, Кривошапкин Владик Партизан бэлэмнэнэллэр. Түөрт ыйааһыннаахтарга онтон биир эмиэ талааннаах тустуук. Кини утарылаһааччытынан таҕыста Колесов Миша. Гоголев Павел, бырастыынын Гоголев Павел эмиэ көмөкөй. Макита Гоша диэн буоттан тоҕуон алталлаахха улуус чемпионэ. Аны туохха тоҕуон алталлаахха бу Николай Алексеев бирииһин түһүлгэтигэр иккис миэстэлээх призер. Ону таһынан бу тоҕуон алталлаахха Афанасий Лутов бирииһин кыайыылааҕа. Онон бу уопуттаах тустуу. Төрдөн сөбүндэн араас киэн иһитистэ Макитов Кеша Көмөкөн Гоша Шеркин Миша Модут Кировошапкин Владик партизан ыҥырыллаллар. Сүрбалта килэрли яһыннаахтар. Сүрбал Кыа муннуктан таҕыста партизан представителя Владимир Кривошапкин. Бу Кривошапкин анкетатыгар манна Рүөн Перегора диэн туруктаах. Оттон биир киһибит быйылгыттан саҥа турсан эрэр киһи улахан туохтан ситиһиилэрэ суох. Дьоно көбүөр буһарыа бу тустууну. Ким ордук бэлэмнэниилээх, дьулуурдаах, сатабыллаах ол кыайыаҕа. Бу икки тустууктартан биирдэстэрэ. Казахстанның кыһыл триколаах Москваны иһэр, өссө биир бааллар. Биир баал, күөх бэлэлээх, күөх триколаах. Икки баал, кыһыл бэлэлээх тустуукка. Өссө биир баал. Тутта. Мүнүүтэ сүрбэ күндэннэн ыраас киэн иһитистэ Сергин Миша. Модут! Данила Баял, Хатырык, Дьаакынан Болоня Хатырык. Режиссера ону таһынан Ону таһынан Николай Алексеев аатынан ыытыллыбыт республиканскай турнир түһүлгэтигэр эмиэ бастакы миэстэни ылан турар уонна Орион хас да төгүллээх призера, чемпиона, онон дьэ бу биир уопуттаах тустуу диэххэ наада. Хатырыктан кыыл муннуктан тахсан туста иһиллэр кини. Кини утарылааччыга Владимир Дьяконов. Счет үс нуулга Данилов туһатыгар. Ити эппиппит курдук, Данилов Айаал Павел Пинигин бирииһигэр 4 тан тахха киһиттэн үһүс миэстэ буолан турар. Кима? Өссө биир баа. Дьаакынап Володя бу сааһынан отой кыра, аван алтаһыллаах, онон дьэ өссө барыта иннигэр. Өссө биир баал. Туше. Минута тут 5 секунданы раз кейн Данилова Ялхатрык. Уонна бастакы миэстэни ылла ыйааһыҥҥа. Данил Дьяконов иккис миэстэни ылла. Отут килиадла ыйааһыннаахтар. Иванов Сергей Партизан, Игнатьев Сеня Хатырык ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр 32 килиадла Винокуров Петя Модут, Шадрин Юраннам. Да! Да! Элбэхтик тустубут бөҕөстөр. Иванов Сергей бу былырыыҥҥы Динамо общество Павел Пинигина бирииһигэр кыраастабаттарга бастакы миэстэлээх тустуук. Ол аата республика чемпиона. Антон Игнатьев Сеня элбэх күрэхтэһиилэр республиканскай турнирдарыгар кыайыылаахтара уонна призердэрэ. Онон дьэ киэн икки күүстээх тустуктар. Кэрэ хатырыктар уолбутугар уоннабыт туох чууппугутунда сахсарга да көтөрө иһиллиэх курдук этэ. Ааспыкка көбөкөҥҥө маннык уотаата да мээнэ оргуйан олорор аллахай. Те кытаатынна уолгутугар биир күүстээх отурулаһааччы таҕыста. Араата поддержкалаатаххытына уолгут койоро буолуо бу диэн. Көрдүн да ити смаананы тала хайдах курдук эргиттэ. Ити Бу Сергей Володин онтон биһи эдэрдэргэ Нам улууһугар эмиэ биир тарбахха баттанар чулуу тахсан эрэр тустуукпут буолар. Ол курдук кини биир саамай улахан ситиһиилээх түһүлгэнэн буолар. Былырыын Динамо общество оҕолорго республиканскай турнир чемпиона уонна бу ааспыт Никенти Бугаев бирииһин чемпиона. Нөнөн уолгутугар биир күүстээх утарылаһааччы тахсан тустаһынна. Ити Семен прием оҥоробун диэн бэйэтэ киирэн биэрдэ. Дьэ, итинниги бырастыы гыммат уол буолуохтаах бу. Дети, кытаана балаһыанньаагыннарда. Сараапап уолугар адьас бүк эрэнэр быһыылаах, туһуннардыннар, туһуннардыннар. Дьоно хатырыктар кытаатын, Аны уолун ылар диэн аны бүк эрэнэр. Дьэ кытаат! Дьэ, хайдах курдук кытаанахтын муостаан таҕыста, кытаанах балаҕаннаттан, дьэ уонна ити уолгутун бэйэтэ төптөрү бырахта. Дьэ ити буоллаҕа дии, маастарыстыба диэн. Икки бар. Аллахха адьас мээнэ эриэн моҕой курдуктар. Эриллэ сылдьаллар эдэр дьоннор бииртэн биир приему оҥорсон иһэллэр. Икки мүнүүтэ тус секундэннэн ыраас кыайыыны этистэ Иванов Сергей, партизан. Винокуров Петя, Модут, Шадрин Юра Нам. Киирдэ тыыл үлэ ветераныттан Игнатьева Марфа Васильевнаттан кини икки сиэттэригэр иккиэннэригэр бириис киллэрдэ. Ол курдук Игнатьев Сеняҕа уонна Игнатьев Васяҕа бириис олохтонно тыыл ветеранынан Игнатьева Марфа Васильевнаттан. Так, көбүөргэ Туста сылдьаллар, кыл муннуктан хатырык бирэстибиитэлэ Игнатов Сепков, тыал муннуктан таҕыста кини утарылааччыта Модут бирэстибиитэлэ Петя Винокуров. Да, бу күөх Триколаах тустуу көһө суох тустуктарын иһин бастакы эрэки бэрилиннэ. Счет Алтан Улга Ощепка тыатыгар. Күөх бэлэлээх түстүк сэһэритиллэ. Э, кыһыл, кыһыл. Кыһыл муннуктан туста. Өссө Не туох да Итиннэ иккис накатка уже баал бэриллибэт. Икки накааты оҥорон баран өссө биир баал оҥоро ылан баран оҥордоҕуна оччоҕуна ааҕыллар. Иккитэ уруччу оҥордоххуна уже иккис накаат ааҕыллыбат. Тустубуттара күбүйдава хаалла, тустубуттара биир биир бүйүдэ хаалла, дьэрэ. Кыһыл муннуктан тустар тустуу икки баалылла. Счеттара аҕыс иккигэ. Эбэл Модут уола уопуттаах тустуукка улахан утарсыыны оҥорон эрэр. Эй, Динар, баал көмүскэнэр айдааныгар барда той. Икки кыһылга да, күөххэ буолбатах да. Икки күөх. Так, стоп. Аҕыс, тоҕус, уон икки иккигэ. Раз техническэй кыайын Дисташевка Игнат Хатырык. Бакитов Дима, Көбөкөн, Дьаакынап Саша Хатырык ыҥырыллаллар. Тренердэр 38 килоадлы ыйааһыннаахтар. Сандулин Никиша Модут, Лугинов Ганя Көбөкөн. Дьэ, кыайыытынан сөпкө гынан иккис миэстэ буолла. Дьамаарын ити Саадыҥҥа үчүгэй тугу утарсыыны оҥорбото. Дьиҥинэн уругуттан тустар уол этэ, кыайар да этэ. Ити бэйэбит истиэнэ истиэнэбит көмөлөспөтө. Дьэ, дьэ, хатырыктар дьэ уолгутугар өллүн эрэ. Кыһыл муннуктан туста таҕыста бу Көбөкөн сириттэн олохтоох Макитов Дима диэн дьэ бу уолгутугар биир күүстээх утарылаһааччы ааспыт Никитин Бугаев бирииһигэр Белелюбскайы уонна бу буола турар түһүлгэҕэ эмиэ Белелюбскайы чыыстардык көрөн турар. Онон күүстээх тустааччы оттон Александр Дьяконовы бэйэҕит билэр уолгут, бэйэҕит оҕоҕут. Дьонон көбүөргэ ким улахан бэлэмнэниилээх, күүстээх, дьулуурдаах, албастаах ол кыайыаҕа. Яҕатырыктар кытаатын уонна миэрэ долгутугар. Күөх триколаах тустуук баараллар. Биир бал. Икки баал тылга. Тустуу ветеран күннэ хаалла. Икки баал. Икки уонна биир баал. Счет 5-6 буолла. 10 секунда хаалла тустуу бүтэрэ. Биир баал күөххэ. Время. Баара кыайыыны Дягинов Саша. Уонна чемпион аатын ылла. 38 килэ ыйааһыннаахтарга Сандулин Никиша Модут, Лугинов Ганя КВК, бэлэмнэнэллэр 4-1 килэ ыйааһыннаахтар Григорьев Юра, Нам, Винокуров Слава Хатырык. Биир баал Кыһыл түстүк. Дьэ, кыыл туста таҕыста модут представителэ Сандулин. Бу уол оттон биһи модуттар эмиэ биир оттон биир кэскиллээдэр тустуук буолар. Былырыын быйыл син хас да түһүлгэлэргэ ырытта ол курдук кинилэр улахан ситиһиилэринэн буолаллар. Бу Майа Яковлев бирииһигэр баран эмиэ призердаан турар. Ону таһынан бу ааспыт Иннокентий Бугаев бирииһигэр үһүс миэстэ буолбута. Уонна дьэ бу түһүлгэ кэлэн эмиэ оттон бэйэтин куоҕаны уохтук көрдөрө диэххэ наада. Кини утарылааччыта Лукинов Ганя Көбөкөн бу маннан киэтэтигэр туох улахан туга суох. Дьон оттон бу кэбиэр быһаарыаҕа. Дьэрэ Никишка кытаатара. Үрдүк көрөн туһуннаххына табыллар. Тустубуттара балтараа мүнүүтэ буолла. Петр Чукунна пока билигин кыл трех уоллаах тустуу баайан иһэр. Так, төрдүөн биир киилэ ыйааһыннаахтарга бэлэмнэнэллэр Григорьев Нам, Винокуров Слава Хатырык. Дьэрэ, тустуу балаһыанньата кытаатта, ахсаан түөрт түөркэ буолла. Сандуунун үлэлээтэххинэ табыллар, ахсаан түөрт түөркэ буолла. Оскуота ол кэннигэр тахсар. Кылгатты бол. Оны киитин ырамыына тутта. Кылгатты бол. Время. 17 ахсаанынан ыраас кыайыыны ситистэ Сандулин, Модут. Очконнан, очконнан кыайыны. Григорьев Юраннан Винокуров Слава хатырык көмөлөллөр. Представителя Винокуров. Любовь Григорьев диэн оттон бэҕэт тустууну сэбэрээччилэр бэҕэт эмиэ бэркэ диэн билэр уолгут. Нам улууһугар оттон бу ыйааһыҥҥа эмиэ биир тарбахха баттанар эдэр кэскиллээх бөҕө. Кини улахан ситиһиилэринэн буолар бу хас даҕаны республиканскай турнирдар чемпионнара, ону таһынан бу Яковлев бирииһигэр Майаҕа ыытыллыбыт республиканскай турнир бастакы миэстэлээх призера Иннокентий Бугаев турнир иккис миэстэлээҕэ. Дьонон уолгутугар биир Аллаханта улахан күүстээх соперник тахсан тустаһыллар. Онон дьэ хатырыктар уолгутугар кытаатын уоннан Винокуров диэччилэр ханаадый? Оо, дьэ инник булуохтаах буолла маҕаттан. Билигин бака тустуу икки долгу ахсаанынан Винокуров туһатыгар буолан иһэр. Оо, дэ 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 дэ. Дьэ, балаҕанньаах киллэрэн киһити мүччү тутан бистэ. Уонна балаҕанньаах киллэрэн киһити мүччү тутан бистэ. Дьэ, ахсан үс нолго. Иу туһатыгар. Дьон кытаатан ыытаа хаһытаан биэрин. Оо, дьэ, үчүгэйдик түһэрдэ, үс, үс баал булла. Ити быраҕыытыгар уонна киитин. Кутала балаҕанньа туталлар, доо, дьэ, мааттааҕар куоттаран бүттэ. Дьэ, ахсаан сэттэ, сэттэ ноолго винокуров туһатыгар ахсаан. Дьэ, Григорьев кытаатара. Дьоно хатырыктар уолгутун сэрэтин. Ити буһаарбат. Тустуу бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Дьэ, ити, сардыбыт сардыбыт ити. Эдэн буолла. Григорьев киһитин кутталлаамаҕа ньаагын дэрдэ. Тустуу. Дьэ, икки мүнүүтэннэн ыраас кыайыыны ситистэ Григорьев Нам. Дьэ, сэттэ ноолго кыайан иһэн бара алды. Тустуу диэн инник. Мээнэ үлүһүйэр эмиэ хатаммат. Дигинэн очко элбэҕин да сэрэниэххэ баар этэ. Ити Иванов партизан. Кыһыл муннуктан таҕыста Семен Новгородов күөх муннуктан таҕыста партизан бэрэстэбиитэлэ Иванов. Бу Новгородов туһунан билиһиннэрэр буоллахха, эмиэ хас даҕаны республиканскай турнирдар призердара Николай Алексеев турнир иккис миэстэлээх призера, ону таһынан Михаил Порядин бирииһин бастакы миэстэлээх призера уонна уонна бу тоҕуон тоҕуон сэттэ сыллаахха улахан оҕолорго ыытыллыбыт российскай турнирга кыттан кэлбит уол. Бу Новгородов диэн Нам бөҕөһө. Кини утары туста иһиллэр Бартыһаантан төрүттээх Стас Иванов. Бу Нам оройуонун эмиэ призера, ону таһынан Кэптинигэ Уус Алдан оройуонугар ыытыллыбыт республиканскай турнир призера. Ити күөх муннуктан тустаһыллар тустуук. Онон даҕаны иккиэн күүстээх тустууктан тустаһыллаллар. Баран хаалыа. Бу Семен Новгородов диэн оттон бу ыйааһыҥҥа Намҥа эмиэ биир эдэр кэскиллээх тустуукпут буолар. Ол курдук кини бу центральный зонаҕа оҕолорго ыытыллыбыт турнир икки төгүллээх чемпиона. Ону таһынан бу 97 сыллаахха улахаттарга Россияҕа эмиэ баран тустан турар. Дэ, чистай техническэй ыраас кыайыыны ситистэ нам представителя Новгородов. Көмүлгэн ырыллаллар түөрдэһэтте килээн лыйаһынна. Таргунов, Ваня, партизан, Федоров, Афоня, Арбын. Нам представителя бу эмиэ Оруо ыытыллыбыт турнирдар хас да төгүллээх призердара. Ону таһынан Кированан ыытыллыбыт Нөмүгүгэ буолбут республиканскай турнир чемпиона. Ити кини утарылааччыта Балтараа мүнүүтэннэн ыраас кыайыыны ситистэ Арбын бэрэстэбиитэлэ. Федоров. Дьэ бу Арбыттан соҕотох киһи кэлэн туһунна, онон мээнэ кэлбэтэх эбит диэххэ наада. Бэйэтин сыалын-соругун ситистэ. Так, Судейская остуолга оскуола дириэктэрэ Игнатьева Мария Семеновна баҕаста кэлэргэ көрдөөбүт. Улуға. 35 миллиардлайааһыннаах тустууктарга уонна онтон үөһэ. Онон ким хапсаайга киирэр секретарьга бараҥҥыт суруктарын. Секретарь хоһугар главный секретарь Егор Николаевич Алексеевка бараҥҥыт суруктарын. Онно эмиэ үчүгэй бириистэр күүтэллэр. Ити билигин буолан ааспыт төрдүөһэттэҕэ Федоров бастаата. Та билигин көбүөргэ киирдилэр. Слепцов, Сеня Хатырык, бэйэ буолбут, кини утарылааччыта Саша Голов, Нам. Эмиэ күүстээх тустааччы, онон дьэ хатырыктар уолгутугар үчүгэйдик ыалдьыт. Аа, уолгут оттон дьигинэ күүһүнэн баһыйар булуохтаах, быдан аҕа киһи киһиттэн. Ону чабаар албас. Көрдүн дуо, ити эдэр-эдэр курдук, эриэн моҕой курдук хатыллан таҕыста. Уолгун мүччү тутан бүттэ. Онон наһаа бүк эрэнимэн, албас албаһа үтүө баар. Баран иһэр. Гере, гере, гере. Куттала балаҕана тутта. Тэһэттэҕэ. Ити прием оҥорутугар ити бэйэтэ ити аллара ити оҥоро сытар. Итинниккэ оҥоро киһи Икки минута биэһэн секундэннэн ыраас киэҥэ түстэ Слепцов сиэннэ хатырык. Уонна бастакы үөскэнэллэр. Собакин Данил Хатырык, Шамаев Ваня Модут 5 кило ыйааһыннаахтар. Дьэрэ, уолаттар хачыгыратан ылыа диэн олбу-олбу түөттүү баалы оҕустулар, ити ылланнар, киһи көрбөккө да хаалла, мээнэ саалҕан курдук оҥорсоллор. Ити буолла тустуу диэн. Үс балл. Мүнүүтэ 20 күндэнэн ыраас кыайыны ситистэ Собакин Хатырык. Аҕыйах ыйтан хапсаҕай буолуоҕа. Хапсаҕайга кыттааччылары киириэхтэрин баҕалаахтар баран Егор Николаевичка уруттарын. Абсолютнай чемпионунан буолла Кадрин Юра. Иккис кими? Партизан. Үс место Попов Андрей. Хатырык. Манна Суханов Василий Федотович аатынан бириис туттараллар, эмиэ сэрии хонуутугар охтубут. Бирииһи туруорда уола Суханов Василий Васильевич. Бастыгы миэстэн ылла. Иккис миэстэ Дьяконов Володя Хатырык. Иван Михайлович сэрии ветеранынан бириис туттарыллар. Бу докторга Антонова Марина Васильевна. Турун эрэ, турун, турун. Яз, бүтү тур, яз. Ол кэнники Кэнники. 30 килиадла яһыннаахтарга. Иванов Сергей, партизан. Бастыҥы миэстэни ылла. Игнатьев Сеня Хатырык Данилов Саша үс Буяҥҥа тыыл ветерана Корякин Иванович, Иккис Игнатьев. Бурдук тутан баран туттум. Бурдук тут. Tamam. Үс миэстэ. Ощепков Игнат. Хатырык. Үс миэстэ. Винокуров Петя Мадут. Бәйін атын атын Попов Андрей Николаевич. Надо. Миэстэни ылла Дьяконов Саша Хатырык. Үс миэстэ Белорусская Женя нам. Көстөр гына тутан турар. Ити тутан тур. Көстөр гына тутан тур. Иккис миэстэ Будуновка Николаевич. Үс миэстэ Чириков Сережа Мадов. Медалгын көстөр гына. Әне мен бурдук тут. Көстөр гына. Бастыгы миэстэни Григорьев Юранам. Иккис миэстэ Винокуров Слава Хатырык. Үс Шевков Ниргон. Буяңа спонсордарлар. Попов. Андрей Николаевич үлэһит ветеранын аатынан бирииһи. Суруккун көстөр гына тут. Так, Жирков. Көстөр гына тут. Суруккун. Вот иди. Ан медалын көстөр гына. Бастакы миэстэни ылла Городов Симонов. Иккис миэстэ Иванов Стас, партизан. Манна спортсатааны Понярбын. Икки Горбунов, партизан, үһүс Макаров Володя Мадут. Да, иккис миэстэ кимис? Партизан, да? Маны көрүн яха көстөр гына тута. Сурукун көстөр гына тур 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 Макаров. Так, не Иванов Саша нам. Корнилов Саша партизан, үһүс миэстэ. Манна Павел Александрович. Медалды мехедеппе гына тута. Грамота. Туруга көстөр гына тут. Туруга көстөр гына тут. Медаль мехедеппе. Мен эмне тут этим. Көрө көрүнөр манна. Икки Шамаев Ваня, Мадут. Үһүс Харитонов Коля, Мадут. Виктория Викторовна. Кэлин кэлин кэлин. Кетеппэтлер да. Э, сокорога манна. Это Кыайыыга дьулуурун иһин испиэс бириис хаһаайынынан буолла Гоголев Миша Көбөкөн. Кыайыыга дьулуурун иһин Туттарар Арабутов Валерий Афанасьевич туттар. Это раз кыайыын на белорусская Женя. Нам. Собакина Мария Даниловна. Үчүгэй техникатын иһин. Федоров Пахоня Арпын. Самый улахан бирииһинэн наҕараадаланар. Дьэ бу маны биһиги жребийинэн быһаардыбыт. Жребий быһыытынан быһаардыбыт эттэ. Тоҕо диэтэххэ Арбын представителі. Саамай улахан бирииспит бу буоллаҕына Намтан Попов Алексей Гаврильевич кыргыттар оҥордулар. Бу хаамай улахан бирииһи. Аҕаларын аатынан. Сэрии, эмиэ сэрии үлэ ветерана. Кэбиир саамай кыр главный секретарь Алексей Егор Николаевичка Международный класса спортмастера Иннигер Толстой Егор Алексеев. Будут тустууга тренерэ. Валерий Афанасьевич бэйэтин бирииһин туттарар. Бу дьэ күрэхтэһиибитин эмиэ биир хаамай киэргэппит комментаторбытыгар Уваровскай Иннокентий Афанасьевичка хаччынан Спонсор спонсор Салават Иван Николаевич эмиэ үлэ ветерана Николай Филиппович аатынан билиис спонсордаабыта. Хаччынан билиис. Ону туттарабыт. Дэ буолла дьэ бу манна эмиэ мин бэйэм билиистээхпин. Ону бу бэйэм эмиэ Данилов Айаалга туттарабын. Биир саамай кэскиллээх тустуукпар. Бу, магнитофон. Бу буоллаҕына бу эмиэ наһаа үчүгэй магнитофон спонсордаата манна Винокуров Валерий Викторович спонсордаата бу. Бу буоллаҕына бэйэтин быраата эмиэ хомолтолоохтук өлбүт ким Винокуров Ээдьэ куруук туста сылдьыбыта үрдээх үчүгэйдик республикаҥын призерэ буолан кини аатынан бу бириис олохтоото. Ону кини бу бэйэтэ анаата мантыкайын Игнатьев Сеня анаата. Старший лейтенант Петров Василий Николаевич аатынан бирииһи Петровтар олохтоотулар. Маны бу бастакы көбүөргэ таххан бастакы тустуутун тустубут Рожин Гоша анаатылар. Онтон тарыллар. Кем Игнатьева Марфа Васильевна сиэттэригэр бириис оҥордо бу икки бирииһи. Ону туттарабын көҥүллээн. Игнатьевтар, Игнатьев, Вася Игнатьев сиэннэр. Кем Виктор, Слепцов Виктор диэн бэйэтэ бу улууска республикаҕа биллэр тустуук бар. Кини бу бэйэтин бирииһин кимҥэ Иванов Сергейгэ анаата. Алаатта. Сандулин Никита убайа бэйэтин бирииһин туттарар. Бу бырааппытыгар Никита үсүө тустуутун иһин бу эһэтин аатыттан кыра бэлэҕин туттарабыт көҥүллээх.